Zo kuduza ku gasozi k'agasongero ku buryo ukayangira mu gisagara, hamwe abantu bose bakubonye bavuga ati: "Wow, uno umwamikazi wo mu bwami bwa Kevin." Bimana yanje. Wewe uzoba uwanje. Kandi ndi uwawe. Woba uzi yuko Nene ashaka yuko iyo nda yawe ivayo? Ino si niyo ibibazo. Ibi ni biki wankoreye? Wambwiye ko nkeneye unkumbuye ngo hanyuma nanjye shikama nawe ugende. Uhora uvyiyumvisha basi na gatoyi, ubwenge bwo bugatuna gatoyi, bukibaza ko ufise umutima jewe. Basi Kevin. Usigaye uri Rambo, usigaye uri bacikinorisi bajeti mu gutera imigeri. Je ndi zino ntebe zawe n'ino meza biva ngaho, ariko umuntu avyunguruje. Shira ngaha, nyarutsa, nyarutsa, shira ngaha, shira ngaha ku kantu. Hari iki? Igihe twari muri laboratoire n'abagenzi banje turiko turakugira operation, twabonye igishoboka kugira tutabare ubuzima bw'iwawe. Twahisemo gukuramo igitereko kugira tutabare ubuzima bw'iwawe, ko nta yandi mahitamo twari dufise. Biriza. Agahinda kanje ka buri munsi, jewe ndananiwe. Wombwira gute ko umugore mutigeze muvyarana gutwara imitungo? Bigenze gute? Patro, barayamaze bati ntawishe umwozi inzira ikirashe. Nta kuntu agahungu nka kajya kagasonga rero nka kajya kuvyarana n'umukobwa wanje Keza. Chéri, mbabarira basi. Utiki? Mbabarira. Umviriza ndakubwira. Agahinda kanje kazohezwa niki? Agahinda kanje.